Halo teman-teman semua, pada video kali ini saya akan berbagi informasi bagaimana cara menangani ayam yang ngorok. Ya, simak terus videonya dan jangan lupa tombol subscribe-nya ya, biar Anda tahu semua tentang seluk-beluk dunia ayam petelur. Yuk kita mulai yuk. Pada video kali ini saya akan berbagi tentang apa sih penyebab ayam itu ngorok, sehingga nanti kita bisa memilih obat mana yang cocok untuk ayam kita. Nah, ayam ngorok kalau bahasa di buku itu namanya CRD. Nah, CRD atau ngorok ini biasanya diakibatkan oleh 3 penyebab. Yang pertama, amonia, kotorannya nggak pernah kita bersihkan, jadinya amoniaknya naik ke hidung, ayam sudah ngorok. Yang kedua, dari kualitas air, karena malas airnya sehari cuma diberikan 1 kali, mau minum atau tidak terserah ayamnya. Udah airnya hijau, waduh udah siap-siap wis. Yang ketiga, kualitas pakan, kita ngejar murah, murah, hemat dan seterusnya. Pasti ayamnya hancur karena kualitasnya aja jelek. Nah, itu penyebabnya. Sekarang bagaimana dengan solusinya? Solusinya banyak. Rubah dulu sirkulasi udaranya. Ada 3 komponen, udara, air, pakan. Rubah. Berikan yang terbaik buat ayam Anda, biar ayam Anda tidak terkena berbagai jenis penyakit, khususnya penyakit CRD. Obatnya bisa Trimicin, Harimedion ada, terus terapi ada, Medoxy L, Medoxy LA ada, vitamin B kompleks ada. Banyak kalau untuk masalah obatnya. Tapi yang susah adalah bagaimana kita merubah mindset kita atau menjaga ayam kita agar ayam kita selalu sehat. Itu yang harus difikirkan. Jangan sedikit cuma obat dan obat. Tapi tanpa kita cross check lagi apa penyebabnya.